เดี๋ยวเขาจะเข้ายาก โอกาส ภาคบ่ายวันนี้ เป็นบ่ายของวันอันเป็นอุดมมงคล และมหามงคลประเสริฐ ได้มาบังเกิดที่วัดพระปางพระนอนแม่ปูคา ตำบลต้นเปา เทศบาลเมืองต้นเปา อำเภอสันกำแพง เชียงใหม่ ในวันนี้ตรงกับเดือนเกี๋ยนเหนือ แรมได้ 3 ค่ำ พร่ำว่ามาตรงกับวันศุกร์ที่ 10 ของเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2568 ได้เวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่ง ในโอกาสวันนี้อันดับแรกในคำรบเบื้องต้น เกล้าขอกราบนมัสการ ถวายความเคารพซึ่งพระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์เป็นต้นเป็นประธาน นบน้อมกราบพระพุทธปฏิมากร พระพุทธรูป องค์พระนอนไสยาสน์ พระนอนใหญ่แม่ปูคา ทิศตะวันออกเวียงเชียงใหม่ คือว่าเมืองสันกำแพง อันพระพุทธเจ้าได้เสด็จเลียบโลกมาจนถึงในบุพพหนวันออกเวียงเชียงใหม่ ได้ถาปนาศาสนาตั้งไว้ในเมืองสันกำแพงและก็เมืองออน จึงเรียกว่าพระนอนแม่ปูคา อันศักดิ์สิทธิ์เป็นพระนอนใหญ่ประดิษฐานตั้งไว้ ก็ขอนบน้อมกราบอกพระนอนอันประดิษฐานไว้ในพระวิหารสัณฐานตั้งที่นี่ นบกราบพระพุทธปฏิมากร พระพุทธรูป องค์เก่าใหม่ใหญ่น้อย และพระพุทธรูปในโรงอุโบสถ พระธาตุเจ้าเจดีย์ ไม้สะหลีมหาโพธิ์ ขอนบกราบยังสารูปครูบาเจ้าศรีวิชัย สิริวิชโย นักบุญแห่งล้านนาไทย ผู้ได้สถาปนาสร้างวิหารวัดพระนอนแม่ปูคาพระป้าน ครูบาเจ้าศรีวิชัยตนมีคุณูปการ ตนบุญแห่งล้านนาไทย เกล้าก็กราบด้วยความนอบน้อม วันนี้ด้วยความเคารพนบกราบในศีลธรรมกรรมฐานแห่งพระมหาเถระ อันมีหลวงปู่ครูบาเจ้าดวงจันทร์ เขมรโต ครูบาหลวงวัดมะกับตอง เมืองสันป่าตอง นั่งปรงอธิษฐานจิต บารมีแห่งท่านพระครูอดุลญาณประยุทธ์ ครูบาเจ้าจันทิพย์ อินทญาโณ รองเจ้าคณะอำเภอสันกำแพง เจ้าอาวาสวัดม่วงม้าใต้ ตนเมตตา ลูกศิษย์ในครูบาเจ้าแก้ว จยเสโน วัดน้ำจำ ตนเลิศด้วยกรรมฐาน นบกราบบารมีธรรมแห่งท่านพระครูประภัสธรรมรังสี ครูบาเจ้าจันทรังสี เจ้าคณะตำบลศรีภูมิ เขต 5 เจ้าอาวาสวัดกู่เต้าเวฬุวนาราม หัวเวียงนครเชียงใหม่ ตนเป็นพระมหาเถระ เป็นครูบาอาจารย์ตนเมตตาแห่งล้านนาประเทศ เป็นครูบาอาจารย์ที่งามด้วยศีลาจริยาวัตร ได้เมตตานั่งปรกอธิษฐานจิตเป็นรูปถ้วนสามถัดมา นอกจากนั้นวันนี้ท่านพระครูโกศลพิพัฒนคุณ ครูบาเจ้าสนอ เจ้าคณะอำเภอสูงเม่น จากเมืองแป้โกสัย อันเป็นพระมหาเถระว่าหลวงพ่อสนอวัดปงท่าข้ามนี้มีเมตตายิ่งนัก งานวัดพระป้านมีคราใด หลวงพ่อสนอเจ้าคณะอำเภอสูงเม่น มีลูกศิษย์ทั้งในและต่างประเทศก็จะเมตตา ท่านพระครูสุเมธธรรมวัฒน์ บารมีธรรมแห่งครูบาเจ้ากฤษดาสุเมโธ แห่งวัดป่ายางสันพระเจ้าแดงมัทธิ ได้เมตตาครูบาเจ้ากฤษดา อันเป็นพระมหาเถระที่ลูกศิษย์ลูกหาได้ยกย่องว่าเป็นพระภาวนาจารย์ผู้เลิศคุณอีกรูปหนึ่ง แล้วก็มีเมตตาแห่งเมืองบ้านธิละปูน ปกเกล้าปกเกศเสมอ ท่านพระครูสุพัฒน์รัตนากร เจ้าคณะตำบลดอนแก้ว แห่งวัดดอนแก้ว พระอาจารย์อ๊อด หรือพระอาจารย์เจริญศักดิ์ ชื่ออันเป็นมงคลนาม ตำราท้าวเวสสุวรรณไม้ขนุนแกะสลัก และศักดิ์สิทธิ์ที่สุดอีกรูปหนึ่งในอำเภอแม่ริม ท่านพระครูสุนทรกิจจาภิรมย์ ครูบาวุฒิ ครูบาเจ้าวุฒิสุนทโร แห่งวัดสันกลางเหนือ เป็นพระสงฆ์ที่ไหว้ทำวัตถุมงคลรุ่นใด วัตถุมงคลรุ่นนั้นศักดิ์สิทธิ์เข้มขลัง โด่งดังด้วยพระสีวลีมหาลาภ และวัตถุมงคลแห่งวัดสันกลางเหนือ อันเป็นมหาลาภ วันนี้ท่านพระครูสิทธิวโรไทย ผู้เป็นเจ้าอาวาสวัดพระบ้านพระนอนแม่ปูคา หรือท่านอาจารย์อุเทนะ อุเทโน วันนี้เป็นเจ้าภาพและเป็นพระภาวนาจารย์ด้วย จึงได้ขอรับเมตตาจากครูบาพระมหาเถระ มีท่านพระครูสุตตะปัญญาวิทิต รองเจ้าคณะตำบลต้นเปาเป็นต้น วัดสันมะฮกฟ้า ครูบาหนองโกง ครูบาบ่อสร้าง วัดต่างๆ หลายวัด จะได้เจริญพระพุทธมนต์ สูตรพระธรรมจักร และเจริญพุทธมนต์สมโภชวัตถุมงคล รุ่นนี้วันนี้เป็นรุ่นที่ได้หล่อพระนอนจำลอง เนื้อกระเบื้องวิหารหลวง และเหรียญเม็ดแตงท้าวเวสสุวรรณ ล็อกเก็ตครูบาเจ้าศรีวิชัย รูปหล่อโบราณพระพิฆเนศ รูปหล่อโบราณพระปิดตาสารพัดดีวัตถุมงคล เพราะวันนี้ทำไมจึงปลุกเสก ต้องนำเรียนศิษย์วัดพระบ้านได้ทราบ และในเพจต่างๆ ที่ได้ติดตามรับชมอยู่ วันนี้การปลุกเสกเนื่องด้วยเราบูรณะวิหารพระนอน ปูกระเบื้องและสร้างฐานชุกชี โบราณวัดแต้นแก้วพระเจ้า แต้นพระลายคำขึ้นใหม่ ดังนั้นตอนนี้ในวิหารคุณโยมจะเห็นว่าเดิมที แต้นแก้วจะอยู่ตรงหน้าพระพักตร์ของพระนอนพอดี ตอนนี้ท่านพระครูสิทธิวโรไทยได้นิมนต์พระสงฆ์ ได้ขออนุญาตนะ บ่ใจ้รื้อโดยปริยายนะ ขออนุญาตจากคณะสงฆ์ทำพิธีสวดถอนอย่างละเอียด โบราณว่าเตแต้นแก้วนี่ต้องสวดถอนอย่างละเอียด มีครูบาเจ้าจันทรังสีเป็นประธาน วันนั้นครูบาเจ้าวัดกู่เต้าเมตตา เราสวดถอนแต้นแก้ว เดิมแต้นแก้วจะอยู่หน้าพระพักตร์ของพระนอน ประดิษฐานพระเจ้าองค์เก่า พระเจ้าป้อนา พระเจ้าตอง อันมีอายุหลายร้อยปี๋ ท่านพระครูสิทธิวโรไทยว่าให้งาม ให้สัปปายะ ให้ดูดี ให้สวยงาม จึงขอเตแต้นแก้วตังข้างนี้ออก แล้วเฮาย้ายแต้นแก้วไปในทิศตะวันออก มีฉากผนังหลัง จะปิดคำให้สวยงาม ตอนนี้ยังไม่ได้ปิดทองนะ กำลังลงรักลงชาติ แปลว่าลงแดงในลงชาติ ดังนั้นตอนนี้สาธุชนว่า เอาแดงอย่างเนี้ยกะ ไม่ใช่เนอะ จะมีปิดทองอยู่เนอะ ดังนั้นแต้นแก้ววัดพระนอนนี้ จึงเรียกว่ารัตนบัลลังก์แต้นแก้ว มีแก้วประดับ สอง เป็นสุวรรณรัตนบัลลังก์ มีคำประดับ ดังนั้นแท่นพระลายคำ ตอนนี้ทองคำขึ้นราคา 60,000 บาทต่อ 1 บาท คำแปง ดังนั้นวัดพระนอนบอกว่าหายห่วง แปงบ่ได้ มันจะแปงแต้นแก้วลายคำเนี่ย ท่านพระครูสิทธิวโรไทยว่ากฐินทานปีนี้ เจ้าภาพบูรณะวิหารพระนอน เจ้าภาพปูกระเบื้อง เจ้าภาพสร้างรัตนบัลลังก์ แต้นแก้วลายคำ วัตถุมงคลเหล่านี้จะออกให้บูชาเพื่อจะสร้างวิหาร ตอนนี้แต้นแก้วย้ายไปละ อาราธนาพุทธรูปเจ้าประดิษฐานละ ยังเหลือปิดลายคำ ดังนั้นจะน้อมนำทุนทรัพย์นะครับ ตอนนี้ที่วางไว้ อีก 3 ปี วิหารพระนอนหลังนี้ที่ครูบาเจ้าศรีวิชัยสร้างจะครบ 100 ปี แล้วเราจะทำการเฉลิมฉลองปอยใหญ่เหมือนครูบาศรีวิชัยได้มาสร้างในขณะนั้น และจะฉลองครูบาเจ้าตัวเอง ดังนั้นฉลองชาตกาลไปในตัว ดังนั้นในการนี้วันนี้ เนื้อรูปหล่อพระนอนจำลองจะเสกวันนี้ เนื้อกระเบื้องวิหารหลวงสมัยเตวิหาร เอาเนื้อกระเบื้องที่อยู่บนเศียรพระนอนมาหลอมรวม ดังนั้นวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ เหรียญเม็ดแตงท้าวเวสสุวรรณรุ่นโชคดี ล็อกเก็ตครูบาเจ้า วัตถุมงคลต่างๆ ดังนั้นเจ้าภาพกฐินทาน 11 12 เตรียมพร้อม งานวัดเรามี 3 วัน 10 11 12 ดังนั้นยิงยาวเนอะ วันนี้จะปลุกเสกเสียก่อน ดังนั้นวันนี้ของที่ทรงค่าจะเกิดขึ้นวันนี้ และผู้ที่จะรับของทรงค่า 11 กับ 12 ดังนั้นวันนี้เราจะปลุกเสกของที่ทรงค่าที่สุด ดูพระภาวนาจารย์เมตตาที่สุดนะครับ รวมกัน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว เราจะได้กระทำมังคลกรรม อบรมสมโภช เสกซ่อมย้อมยศ ยังองค์พระพุทธปฏิมากรพระนอนจำลอง เหรียญวัตถุมงคล และล็อกเก็ตครูบาเจ้าศรีวิชัย เทวาภิเษกพระพิฆเนศ มังคลาภิเษกวัตถุมงคลทุกประการ อันดับแรกในเบื้องต้นจะเป็นการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ด้านหน้าองค์พระนอนใหญ่แม่ปูคา นิมนต์พระครูสิทธิวโรไทยผู้เป็นเจ้าอาวาสได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ณ บัดนี้ นิมนต์ครับ สาธุชนน้อมประนมมือขึ้นครับ สำรวมกาย สำรวมวาจา สำรวมใจ ตั้งจิตเพื่อเป็นสมาธิ ท่านพระครูสิทธิวโรไทย จารุเทนะ อุเทโน ได้จุดธูปเทียนเป็นเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยด้านหน้าพระพุทธปฏิมากร ขอนบไหว้บูชายังองค์พระนอนอันศักดิ์สิทธิ์ พระพุทธรูปเจ้าอันประดิษฐานตั้งไว้ ธูปเทียนดอกไม้เป็นเครื่องบูชาสักการะ จากนั้นนิมนต์ท่านพระครูสิทธิวโรไทยเอาสวยดอกกับสวยปูขันตั้งหลวง มาเกณฑ์ครูบาเจ้าดวงจันทร์เขมรโต ขอครูบาเจ้าวัดมะกำตองได้ขึ้นขันตั้ง ตามอย่างโบราณล้านนาอริยประเพณี บัดนี้ท่านพระครูสิทธิวโรไทย ได้เอาสวยดอกสวยนึ่ง สวยหมากปูสวยนึ่ง ขอครูบาเจ้าดวงจันทร์เขมรโตได้ขึ้นขันตั้งตามอย่างโบราณอริยประเพณี เมื่อครูบาเจ้าขึ้นขันตั้งแล้ว จะได้เอาสวยไปตั้งไว้ในขันครูขันตั้งหลวงตามธรรมเนียมปฏิบัติ ต่อจากนี้ไป ป้ออาจารย์วัดเฮาจะได้ไปเกณฑ์ขันขอศีล ด้านหน้าท่านพระครูสุตตะปัญญาวิทิต รองเจ้าคณะตำบลต้นเปา เจ้าอาวาสวัดสันมะโฮกฟ้า อันได้นั่งเป็นประธาน เจิญป้ออาจารย์มคณายกประจำวัดพระปาง เข้าเกณฑ์ขันเข้าตอกดอกไม้ขอศีลตามธรรมเนียมปฏิบัตินะครับเน้อ ครูบาเจ้าดวงจันทร์ได้ยื่นโยงโองการ ขึ้นขันตั้งหลวง 108 ได้บริกรรมคาถาเจิญครูบาอาจารย์ ได้มาประชุมชุมนุมกัน สโมสรสันนิบาต เพื่อพิธีการวันนี้จงได้ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลัง มีพลังพุทธานุภาพ ผู้ใดได้บูชาวัตถุมงคลรุ่นนี้ไป จะเป็นมงคลที่สุดในชีวิต จิตเราจะเบิกบานสำราญแจ่มใส ได้รับวัตถุมงคลรุ่นสร้างบัลลังก์แต้นแก้วในวิหารพระนอน บัดนี้พระครูสิทธิวโรไทยจะได้เอาสวยดอกสวยหมากสวยปู ตั้งไว้ที่ขันตั้งหลวง 108 ขอยื่นโยงโองการแห่งครูบาอาจารย์เป็นมังคละมงคลอย่างสูงสุด ธูปเทียนดอกไม้เป็นเครื่องสักการะ เราจะนบกราบพระนอน พระบฏ พระบาท พระธาตุเจดีย์ ไม้สะหลีมหาโพธิ์ พระธรรม พระสงฆ์ ครูบาเจ้าศรีวิชัย นบกราบโดยพร้อมกันเน้อ กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Su supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu, sādhu, sādhu. ในคำรบเบื้องต้น ท่านพระครูสิทธิวโรไทย ผู้เป็นเจ้าอาวาสวัดพระบ้าน เป็นประธานการจัดงาน พระสงฆ์นักพัฒนาฝีมือเหล่านี้ ท่านพระครูสิทธิวโรไทย ได้สืบทอดเจตนารมณ์ครูบาเจ้าศรีวิชัย สิริวิชโย ตั้งแต่ท่านพระครูสิทธิวโรไทยมาดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาส ได้พัฒนาวัดวาอารามจนเป็นรมณียสถาน วัดพระบ้านพระนอนแม่ปูคาเป็นที่โด่งดังไปทั่วโลก ศรัทธามาเจียงใหม่ คนไทยต่างประเทศ คนฝรั่งที่อื่นไกลมาที่บ้านเมืองเจียงใหม่ ก็จะต้องมากราบพระนอนแม่ปูคา มากราบครูบาเจ้าศรีวิชัย มีอุทยานครูบาเจ้า วัดเราจึงเป็นวัดท่องเที่ยวและเป็นแลนด์มาร์คของเชียงใหม่ ดังนั้นการพัฒนาเหล่านี้ต้องพัฒนาให้ดีและงามไปเรื่อยๆ ท่านพระครูสิทธิวโรไทยจึงพัฒนาไม่หยุดยั้ง ทำให้วัดเราจึงงาม คู่กับบารมีพระนอน คู่บารมีครูบาเจ้าศรีวิชัย ท่านเจ้าอาวาสจึงได้รับการยกย่องอย่างดีงามเสมอมา ปู๋จาไฟไหว้พระ ฮับศีลถูกต้องตามอริยะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไปตามธรรมเนียมโบราณเมืองเรา จะได้ปู๋จาเตียนเล่มต่างๆ ในการพุทธาภิเษก มังคลาภิเษกสมโภช สาธุชนตั้งจิตให้ใส ตั้งใจให้ดี บารมีจะบังเกิดนะครับเนอะ ยามเมื่อปู๋จาเตียนก็น้อมประนมมือขึ้น ศรัทธาตั้งใจประนมมือนบไหว้ เปิ้นจะจุดเตียนเล่มต่างๆ ตามธรรมเนียม จะเป็นมงคลแก่เราผู้เข้าร่วมพิธี ประนมมือขึ้น ณ บัดนี้ครับ เล่มที่หนึ่งจะเป็นการจุดเตียนพระพุทธวิปัสสี ได้ตั้งไว้ที่รัตนบัลลังก์แต้มแก้ว เบื้องหน้าพระพักตร์แห่งพระนอน เกล้าขอนิมนต์ท่านพระครูประภัสธรรมรังสี ครูบาเจ้าจันตรังสี เจ้าคณะตำบลศรีภูมิเขต 5 เจ้าอาวาสวัดกู่เต้าเวฬุวนาราม หัวเวียงนครเจียงใหม่ ครูบาเจ้าจำเริญอายุวัฒนมงคล 76 ย่าง 77 นิมนต์ครูบาหลวงวัดกู่เต้าตามเตียนวิปัสสี เบื้องหน้าพระพุทธปฏิมากร พระพุทธรูปองค์นี้ สมัยก่อนเปิ้นเอาสีไปทำ ก็มีสีแหมอย่างหนึ่ง ท่านพระครูสิทธิวโรไทย กับตังป้ออาจารย์ไวยา ศรัทธาแก่วัดพระบ้าน บ้านสันพระเจ้างาม บ้านภูคาหัวฝาย บ้านสันจังบุก ได้ทำขัดสีออก ได้เป็นสีเดิม ดูศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังเป็นอย่างยิ่ง องค์นี้เก่าแก่มาแต่โบราณ บัดนี้ท่านพระครูประภัสธรรมรังสี ครูบาเจ้าจันตรังสีตนเมตตา ได้อธิษฐานจิตปู๋จาเรียบร้อย ต่อจากนี้ไปจะจุดเทียนมงคลเบื้องซ้าย อันว่าซ้ายมือแห่งเราพุทธศาสนิกชน จะเป็นขวาพระหัตถ์แห่งพระศาสดา เกล้าขอนิมนต์ท่านพระครูอดุลญาณประยุทธ์ ครูบาเจ้าจันติอินทญาโณ รองเจ้าคณะอำเภอสันกำแพง ครูบาหลวงวัดม่วงม้าใต้ ได้โปรดเมตตาจุดเทียนมงคลเบื้องซ้าย ณ บัดนี้ เกล้านิมนต์ครูบาเจ้าครับ ครูบาเจ้าเป็นลูกศิษย์ในครูบาแก้ว ชยเสโน ครูบาเจ้าจันติก็จึงได้เจริญวิปัสสนากรรมฐาน ดังครูบาเจ้าแก้วได้ปฏิบัติมา บัดนี้จุดเทียนมงคลเบื้องซ้าย ซ้ายมือแห่งเราเป็นขวาพระหัตถ์แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันเป็นสรณะที่พึ่ง เป็นที่นบกราบไหว้จากคนและเทวดา ซ้ายพระหัตถ์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เกล้านิมนต์ท่านพระครูสุเมธธรรมวัฒน์ บารมีธรรมแห่งพระครูบาเจ้ากฤษดาสุเมโธ วัดป่ายางสันพระเจ้าแดงบ้านธิ ตนมีศิษย์ทั้งในและต่างประเทศ ได้เมตตาอธิษฐานปูจามงคลเล่มขวา ขวามือแห่งเราพุทธศาสนิกชน เป็นซ้ายพระหัตถ์แห่งพระศาสดา ได้น้อมปูจาให้สว่างไสว ดุจดังประทีปแก้วแสงแห่งปัญญา ได้สักการะปูจาเบื้องหน้าแห่งพระพุทธปฏิมากรให้รุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาล กราบในบารมีธรรมนะครับเด้อ ต่อจากนี้จะเป็นการจุดเทียนนวโลกุตตรธรรมเจ้าเก้าประการ อันได้ตั้งไว้เบื้องหน้ามีเก้าเล่ม ปฐมมหามงคลเล่มที่ 1 ขอเรียนเชิญคุณศรีรัชยงศ์ ไวยาวัจกร พ่อแก่วัดพระธาตุพระนอนแม่ปูคา โบราณว่าเมืองแม่น้อง อธิษฐานบูชาเล่มที่ 1 ปฐมมหามงคล เชิญพ่อแก่ศรีรัชยงศ์ได้กล่าวเล่มที่ 1 เล่มที่ 2 เรียนเชิญอาจารย์จตุรโชค ยวงอักษร อาจารย์ผู้ใหญ่จากมหาวิทยาลัยสวนดุสิต กรุงเทพมหานครที่ใจดีที่สุด วันนี้อาจารย์จตุรโชคจุดทุติยมหามงคล ท่านเป็นคณาจารย์ผู้ใหญ่ของ ม.สวนดุสิต ได้ตั้งจิตจุดทุติยมหามงคลเล่มที่ 2 นะครับ อาจารย์มีชื่อมงคลว่าจตุรโชค แต่นะขออาจารย์เอาโชคเอาชัยมาสู่เชียงใหม่ อุปถัมภ์ทั้งวัดดอนแก้ว ทั้งวัดพระนอนด้วย สว่างไสว เล่มที่ 3 เชิญคุณคงเดช โพสิทธิ์เกษมสุข ได้น้อมอธิษฐานบูชาเป็นรัตนอุบาสก ได้จุดมงคลเล่มที่ 3 ตติยมหามงคล ดังนั้นเรามาวัดพระนอนกลับไปก็เจริญรุ่งเรือง ลำดับต่อไปนั้นเรียนเชิญคุณสมศักดิ์ ธนปรีชานันท์ ได้น้อมนำอธิษฐานบูชาสักการะ คุณสมศักดิ์ ธนปรีชานันท์ ก็จะได้อุปถัมภ์วัดวาอาราม คุณสมศักดิ์นี่ท่านมีใจบุญนะ เห็นท่านอะไรก็ยิ้มตลอด คุณสมศักดิ์เป็นผู้มีรอยยิ้ม เป็นผู้ใจดี ดังนั้นใจท่านดี จิตท่านก็ดี บารมีท่านก็เกิด ต่อไปเชิญคุณสุรพงษ์ พงษ์ชนะ ได้น้อมบูชา วันนี้ท่านเป็นคหบดี ฐานะบดีผู้ยิ่งใหญ่ ได้น้อมนำอุปถัมภ์คุณสุรพงษ์ ได้อธิษฐานให้มีบารมีก็เกิด ต่อไปเชิญคุณสรพงษ์ คำสิทธิ์ ได้บูชาสักการะ วันนี้คุณสรพงษ์ก็เป็นศิษย์ของพระครูสิทธิวโรไทย แล้วก็เป็นผู้อุปถากอุปถัมภ์พระนอนใหญ่แม่ปูคาเรา ต่อจากนั้นด้วยความเคารพเรียนเชิญพ่ออุ้ยมี จินา ในนามของศรัทธาคนเฒ่าคนแก่ประจำวัด เป็นผู้สูงอายุ เป็นตัวแทนของอุบาสกอุบาสิกา พ่ออุ้ยมีเฮานี่มาวัดบ่ขาด วันพระวันศีล กลางพรรษายามแลง มาใส่บาตรตลอด จากนั้นเรียนเชิญคุณพัฒนิธิ กันทะ เป็นผู้แทนเจ้าภาพจุลกฐิน พรุ่งนี้จะมีการตองผ้าปันฝ้ายสายบุญจุลกฐิน คุณพัฒนิธิเป็นผู้นำบุญ เป็นผู้ปิดทองหลังพระ เป็นสะพานบุญ อธิษฐานเผื่อเจ้าภาพกฐินด้วยเถิด แล้วก็ฝากคุณพัฒนิธินำเรียนเจ้าภาพกฐินด้วย ว่าวันนี้ได้จุดเทียนให้แก่ท่านจะได้เป็นมงคล ต่อไปเชิญคุณสุพนัส นิพัฒน์โยธิน ได้น้อมจิตอธิษฐาน อันนี้ก็ลูกศิษย์พระนอน ลูกศิษย์พระครูสิทธิวโรไทย ตั้งจิตตั้งใจแล้ว ต่อจากนี้ไปด้านในราชวัตร เชิญพ่อหลานอินจันทร์ ชะสา มัคนายก ได้เข้าตามเตียนธาตุทั้งสี่ อันอยู่ในราชวัตรฉัตรพงษ์ พ่อหลานอินจันทร์ ชะสา เป็นอาจารย์มัคนายกประจำวัดเฮา เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ เป็นพ่ออาจารย์ที่มีวิสัยทัศน์ร่วมพัฒนากับท่านเจ้าอาวาส พ่อหนานตากตึงสี่เล่มมันนะครับเด้อ ปฐวีธาตุ อันว่าธาตุดิน อาโปธาตุ อันว่าธาตุน้ำ เตโจธาตุ อันว่าธาตุไฟ วาโยธาตุ อันว่าธาตุลม พ่ออาจารย์ตามสี่เล่ม เพื่อเป็นมังคละมหามงคล อันว่าดินน้ำไฟลมเป็นธาตุตังสี่ในธรรมชาติ ได้ปู๋จาขึ้นแล้วหื้อสว่าง อันว่าดินน้ำไฟลม ปฐวี อาโป เตโจ วาโย ได้ปู๋จาในจตุรทิศสี่ด้าน แห่งแจ่งโต๊ะวัตถุมงคล พระนอนจำลอง และวัตถุมงคลตังหลาย ก็ดีงาม งดงาม วิจิตรประณีต กิจตานวันนี้ก็จึงงามทุกประการ ต่อไปนิมนต์พระครูสิทธิวโรไทย จุดเทียนขันสาครน้ำพระพุทธมนต์เป็นลูกๆ ไปตามลำดับนะครับ ศรัทธา วันนี้พระภาวนาจารย์ที่นั่งปรก เราท่านทั้งหลายได้หันครูบาอาจารย์ ได้มานั่งปรกอธิษฐานจิต ล้วนตนเมตตาทั้งนั้น ล้วนตนทรงวิทยาคม บริกรรมคาถา ล้วนตนเมตตาแห่งล้านนาประเทศ บ้านเฮาเมืองเฮามีครูบาอาจารย์ตนดีองค์ดี วันนี้คณะสงฆ์ที่เจริญพระพุทธมนต์ ครูบาอาจารย์ก็เมตตานั่งเทียบอาสน์ เป็นมังคละมหามงคลได้น้อมนำปู๋จา วันนี้ได้ปู๋จาเทียนน้ำมนต์สว่างไสว ดังประทีปแก้วแสงแห่งปัญญาได้เกิดขึ้น เป็นบุญอันใหญ่กว้าง ได้น้อมนำตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ได้จุดครบทุกรูปแล้ว จากนั้นอาจารย์ศิลกันดอกไม้ จากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ จุดเทียนขันสาครน้ำพุทธมนต์ ได้ยกประเคนถวาย ท่านพระครูสิทธิวโรไทย เจิญอาจารย์ศิลกัน วันนี้ได้น้อมนำจุดเทียน ต่อไปนิมนต์ท่านพระครูตากเทียนขันธ์ห้าโพธา ปู๋จาพระปัญจรัตนแก้วห้าจำพวก ตามโบราณบ้านเมืองอริยประเพณี อันมีพระนอนเป็นต้น วันนี้จะปู๋จาพระปัญจรัตนแก้วห้าจำพวก คือถูกต้องตามโบราณที่เราได้ยึดถือปฏิบัติสืบทอดกันมา พิธีการศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังเป็นมังคละแก่ศรัทธาญาติโยมสาธุชนทุกประการคำเนิ่น ท่านพระครูจึงโยงขันธ์ขึ้นเหนือเป็นมังคละต่อไป Yo sannisinno varabodhimūle māraṃ sasenaṃ mahantiṃ vijayo sambodhimāgaccheva anantañāṇo yo lokuttamo taṃ paṇamāmi buddhaṃ taṃ paṇamāmi dhammaṃ taṃ paṇamāmi saṅghaṃ taṃ paṇamāmi mahācetiyaṃ taṃ paṇamāmi mahābodhirukkhaṃ. Sādhu sādhu okāsa bhante. ข้าแต่พระติไตรรัตนผัดแผ้ว พระแก้วเจ้าตังสามประการ และพระปัญจรัตนแก้วเจ้าห้าจำพวก หมายมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเก๊าเป็นประธาน อันได้บำเพ็ญโพธิญาณนานได้สี่อสงไขยปลายแสนมหากัป จึงได้ทรัตยาปัญญาตัญญาสัพพัญญูนั่งเหนือแท่นแก้ว ผ่าแปรแล้วหมู่มาลังตังหลาย มีหมู่พระอรหันตา สาวกเจ้าตังหลายแปดพระองค์นั่งล้อมอ้อมอยู่เป็นปริวาร ดูงามยิ่งนัก มีพระมหาสารีบุตร และพระมหาโมคคัลลานะเถรเจ้าเป็นเก๊าเป็นประธาน อันได้สถิตสำราญอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา แต๊กวงไม้สะหลี มหาโพธิบัลลังก์ตนอันผาเสริมได้ชนะ ผ่าแป้หมู่มาลังตังมวลในตีฆากาละบัดนี้นา ก็หากเป็นบัดดีทิฏฐิอันวิเศษ เหตุว่าเป็นวันเดือนเกียงเหนือ แฮมได้ 3 ค่ำ พร่ำว่าเป็นวันศุกร์ที่ 10 เดือนตุลาคม ศาสนาพระสมณ โคดม ได้ 2568 ปี๋ ได้มาจุจอดรอดเถิง เติงแก่เจ้ามหาสมณศรัทธาและมูลศรัทธา ผู้ข้าตังหลาย ตังภายในและภายนอก ภายในหมายมีต้านพระครูสิทธิวโรไทย อุเทนะ อุเทโน สาธุเจ้าหลวงสมภาร เจ้าอาวาสวัดพระบาทพระนอนแม่ภูคา เมืองสันกำแพง วันออกเวียงพระนครเจียงใหม่ เป๋นเก๊ากับตังเตวสิยมเจ้าจุตนโหนแห่งมองไปนอก หมายมีอุบาสกอุบาสิกาเจ้าภาพจุลกฐินวัดพระบาท พร้อมโดยศรัทธาบ้านพระบาท วัดพระบาท บ้านสันจางมูก บ้านภูคาหัวฝาย บ้านสันพระเจ้างาม อันเป๋นศรัทธา คลุอุปัฏฐากสันนิบาตตานเข้าจุหนุ่มเฒ่าหญิงจาย ก็จะได้มากระตำมังคลกรรมพุทธาภิเษก เตวาภิเษก มังคลาภิเษก อบรมสมโภช เสกสองย้อม ยกยังพระพุทธปิมปาสาลูกเจ้าพระนอนจำลอง และได้เสกยังล็อกเก็ตครูบาเจ้าศรีวิชัย และเหรียญเม็ดแตง ท้าวเวสสุวรรณราชา รูปหล่อโบราณพระพิฆเนศ พระพิษณุครูบาอาจารย์ และรูปหล่อโบราณพระปิดตา สารพัดดี พระปิดตาและวัตถุมงคลตังหลาย พร้อมด้วยของที่ระลึกแจกในงานกฐินทาน จุลกฐิน ตอผ้าปัดฝ้าย สายบุญแห่งวัดพระบาท และวัตถุมงคลอันศักดิ์สิทธิ์ตัง ขอย่อถวายบูชา ลวกขอสุมาองค์พระมุนีสากยราช ผู้ก่อตั้งพระศาสนา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตนเป๋นปิ่นเกล้าติโลกาจารย์ และนบน้อมไหว้บูชายังองค์พระพุทธปฏิมากร พระนอนไสยาสน์องค์ใหญ่ อันเป๋นพระนอนใหญ่แม่ภูคา อันตั้งไว้ในเมืองสันกำแพง บุพหนวันออก เวียงเจียงใหม่ เป๋นตี้ไหว้สักการะบูชาตังพระบทพระบาท พระธาตุเจดีย์ ตังไม้สะหลีมหาโพธิ์ ทุติยวานโกฏา วิภาคอันงามควรสอง ขอถวายกองบูชา ลวกขอสุมายังพระนวโลกุตตรธรรมเจ้าเก้าประก๋าน 10 กับตังพระปริยัติธรรม อันงามอุฬารเลิศแล้ว เป๋นประทีปแก้ว ส่องมรรคตาง ตัตติยวานควรสามงามบ่เศร้า ขอถวายบูชา ลวกขอสุมายังพระอริยสังฆเจ้า หมายมีพระมหาอัญญาโกณฑัญญะเถรเจ้า เป๋นเก๊าเป๋นประธาน ทลากต่อเต้าหมู่พระอรหันตา สาวกเจ้าตังหลาย และพระสุปฏิปันโน ลูกศิษย์พระพุทโธ ตนสักษา และขอถวายบูชาศีลธรรมกรรมฐาน ยังครูบาเจ้าศีลธรรมศรีวิชัย สิริวิชโย นักบุญแห่งล้านนาไทย ตนได้สถาปนาวัดพระบาท ได้สร้างพระวิหารและเจดีย์กับศาสนา เพื่อได้ก้านกุ่งรุ่งเรืองวัฒนาไป ทลากต่อเต้า เอตะระหิ เถิงสมติสังฆเจ้าผู้มีศีลวินัยงามบ่เศร้า พระสังฆเจ้ามากมวลมี จตุตวารควรสีงามล้นตี้ บ่อาจจะสังขยา ขอถวายปู๋จา ล้วนขอสุมายังพระกรรมฐาน พระสมถกรรมฐาน พระวิปัสสนาญาณกรรมฐาน ดวงอันวิเศษ อันเป๋นเหตุหื้อปัณณสัตว์ตังหลายเข้าสู่พระนิพพาน ปัญจมวาทถ้วนห้า ขอถวายปู๋จา ล้วนขอสุมายังครูบาอาจ๋ารย์เจ้า ตนได้สั่งสอนกรรมฐาน อักขระ พยัญชนะ ทีฆรสะ สระ พระอุปัชฌายะอาจ๋ารย์เจ้า อันอยู่เหนือขม่อมจอมหัว พระรามต่อเต้า ปิตามารดา หลอนพระสัมมาศรัทธา และมูลศรัทธา ผู้ข้าตังหลายได้ประมาทตะล่วงเกินพระแก้วเจ้าตังห้า โดยอิริยาบถตังสี่ ฮู้แจ้งถี่ บ่ฮู้แจ้งถี่ เป๋นประมาท ก็ขอถวายปรมามิสปู๋จา หื้อเถิงแก่พระแก้วเจ้าตังห้า โกฏา ขอได้เมตตากุณา ฮับเอายังปรมามิสปู๋จาแล้ว ได้อนุญาตโต้ษ โผดหื้อกลายเป๋นนัตถิวิปาโก อโหสิกรรม อย่าได้เป๋นนิวรณธรรมกรรมอันแก่กล้า อันจะห้ามตัดเสียยังเมืองฟ้า และเนรปานแก่สมณะศรัทธา และมูลศรัทธาผู้ข้าตังหลาย แล้วบัดนี้ขออาราธนาอัญเจิญดวงญาณบารมี แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันวิเศษ เป๋นต้นว่าญาณตัง 16 มรรคญาณตังแปด อริยสัจธรรมตังสี่ โพธิปัจจยธรรม 37 ปฏิจจสมุปบาท นิโรธสมาบัติ บารมี 30 ทัศ ได้เข้ามาตั้งอยู่นำพระนอนจำลอง และวัตถุมงคลตังหลาย อันเป๋นพระพุทธปิณฑ์ปาสา รูปเจ้าองค์เก่าใหม่ใหญ่น้อย และขออาราธนาดวงญาณบารมีมหิทธานุภาพ แห่งเทพเจ้าเหล่าเทวา ได้เข้ามาสถิตยังวัตถุมงคลรูปเทวดา ท้าวเวสสุวรรณราชา และพระพิฆเนศ พร้อมด้วยวัตถุมงคลตังหลาย เพื่อประกอบไปด้วยพุทธานุภาพ ธัมมานุภาพ สังฆานุภาพ เตจานุภาพ มหิทธานุภาพ ผู้ใดได้ปู๋จาไปไหว้ไปกราบ เอาไว้ในยวดยานพาหนะ ติดเนื้อติดตั๋ว เอาไว้ประจ๋ำเคหสถานบ้านจองหอเรือน ผู้ใดได้ปู๋จายังวัตถุมงคลตังหลายเหล่านี้ไป ขอหื้อได้คุ้มครอง ปกป้องอภิบาล ฮักษาคุ้มครอง อนุรักษ์ขันตุ จุ่งได้เป๋นเมตตามหานิยม ได้อยู่รอดปลอดภัย ก้าแม่นขายหมาน ได้มีโจคมีลาภ มีลาภสการ โจคดีดวงดี ดังจื้อวัตถุมงคลรูปโชคดี ท้าวเวสสุวรรณราชา ขอพระนอนใหญ่แม่ปู่คา ปกป้องฮักษาหื้อได้อยู่สัพพะสวัสดี แม้นจะได้ตานผ้าจุลกฐิน ขอหื้อวัดวา ได้ก้านกุ่งรุ่งเรืองสะเทืองบานงาม นับแต่นี้ไปไปนา ต้านพระครูสิทธิวโรไทย จะได้กึ๊บได้สร้าง ได้ห้างได้แป๋งอันใด ขอหื้อได้สำเร็จเร็วพลันตันใจ๋ หันต่อหน้าตันต๋า หื้อมีอุปาสกอุปาสิกา ได้ทะหังหลั่งไหลมาจากทิศตังสี่ ทิศตังแปด ได้มาจ้วยกำบารมีธรรม หื้อวัดพระปานได้รุ่งเรืองยิ่งกว่าเก่า ได้ร้อยเต้าปันทวี ด้วยบารมีพระนอนห่มเกล้า ฮักษาขอพุทธศาสนาพระนอนใหญ่ ได้ตั้งไว้ในวัดพระปานนี้ไปทลามต่อเต้า 5,000 พระวสานั้นจุ่งจะมี ขอศาสนารุ่งเรืองในเมืองแห่งผู้ข้าตังหลายไปใจ๋ๆ นั้นจุ่งจะมี Namāmi buddhaṃ guṇasāgarantaṃ, namāmi dhammaṃ munirājadesitaṃ, namāmi saṅghaṃ munirājasāvakaṃ, namāmi kammaṭṭhānaṃ nibbānadhigamupāyaṃ, namāmi kammaṭṭhānadāyakācariyaṃ nibbānamagguddesakaṃ. Accayo no bhante accagamā yathābāle yathāmūḷhe yathā akusale, ye mayaṃ buddha dhamma saṅgha kamma kammaṭṭhānaṃ kammaṭṭhānadāyakācariyaṃ saṅkhate su pañcaratanesu atīte vā paccuppanne vā āvi vā yadi vā raho vā kāyena vā vācāya vā manasā vā pamādaṃ vā agāravaṃ vā akāsiṃ ādisvā yathādhammaṃ paṭikaroma. Tesaṃ no bhante buddhādiratanaṃ pañcakaṃ anukampaṃ upādāya accayaṃ accayato paṭiggaṇhantu sabbaṃ dosaṃ āyatiṃ saṃvarissāma na punevaṃ karissāma. Sañcicca dosaṃ asañcicca dosaṃ sabbaṃ dosaṃ khamantu no. ได้ยกขันขึ้นเกศที่กำแพงแก้ว พระนอนใหญ่ตามโบราณอริยะ ยอตานถวาย องค์พระนอนแม่ปูคา ได้น้อมนำปูจาตั้งสัตยาธิษฐาน ต่อจากนี้ไปจะได้น้อมเป็นการจุดเตียนชัยมหามงคลอันสำคัญยิ่ง เกล้าขอนิมนต์หลวงปู่ครูบาเจ้าดวงจันทร์ เขมรโต ครูบาหลวงวัดมะกับตอง เมืองสันป่าตอง ใต้เวียงพระนครเชียงใหม่ หลวงปู่เป็นผู้มีพรรษานุการสูงสุดกว่าคณะสงฆ์ทั้งปวง ขอได้รับเมตตาบารมีจากหลวงปู่ดวงจันทร์ ได้จุดเทียนชัย เทียนเล่มนี้ เป็นเทียนเล่มใหญ่กว่าเทียนเล่มใดๆ ทั้งปวง จะต้องขอบารมีพระมหาเถระเป็นผู้จุด ครูบาเจ้าดวงจันทร์จะเมตตาเป็นประธาน พระครูสิทธิวโรไทยท่านมีความเคารพในป้อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านพระครูสิทธิวโรไทยจึงถวายการอุปัฏฐากครูบาเจ้าดวงจันทร์ตนเมตตา ครูบาไปนั่งปรกอธิษฐานจิตทุกวัดทุกวา วัตถุมงคลก็ศักดิ์สิทธิ์ ศรัทธาไหว้เน้อเป็นบุญของเรา หลวงปู่งามด้วยศีลาจริยวัตร หลวงปู่เคร่งครัดในแนวปฏิบัติ บัดนี้หลวงปู่จะบริกรรมคาถา ท่านพระครูถวายแป้งเจิมแด่หลวงปู่ ศรัทธาก็อธิษฐานเอาตอนเนี่ยเน้อ เตียนเล่มนี้ชื่อว่าเทียนชัย จะปรารถนาชัยมงคลก็สำเร็จ ปรารถนาชัยชนะก็สำเร็จ อธิษฐานต่อหลวงปู่เจิมนี่เน้อ หลวงปู่ว่าคาถา คือเฮาอธิษฐานตอนเนี้ย อธิษฐานนี่เป็นบารมีหนึ่งในบารมี 10 ตั๊ด 30 ตั๊ดที่พระพุทธเจ้ากระทำบำเพ็ญ ที่ครูบาเจ้าศรีวิชัยเปิ้นว่าสูตรกำไว้บารมี 30 ตั๊ด บารมีเก้าจั๊น ดังนั้นหลวงปู่อัญเชิญพระพุทธคุณ Itipi so bhagavā คุณพระพุทธเจ้า 56 Svākkhāto คุณพระธรรมเจ้า 38 Supaṭipanno คุณพระสังฆเจ้ามี 14 ได้ 108 แห่งคุณพระแก้วเจ้าทั้งสาม หลวงปู่บริกรรมคาถา แล้วได้เจิมเตียนชัย เราก็อธิษฐานนะ ชัยชนะให้มี ชัยชนะทุกอย่าง ความสำเร็จทุกอย่างบังเกิดขึ้นแก่เรา หลวงปู่ปิดแผ่นทอง ขอวัตถุมงคลรุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์ ผู้ใดได้บูชาไปไว้กับบ้านประจำบ้าน ขอให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข ประจำรถราพาหนะเดินทางใกล้ไกลแคล้วคลาดปลอดภัย เอาไปติดเนื้อติดตั๋ว ขอให้เป็นเมตตามหานิยม ค้าง่ายขายคล่อง เงินทองไหลมา โชคดีดวงดีเน้อ วัตถุมงคลรุ่นนี้รุ่นโชคดี เราขอให้มีเงินมีคำสัมปติ แล้วมาจ้วยกันสร้างวิหารพระนอน มาจ้วยกันบูรณะแต้นแก้ว จ้วยกันบูรณะวิหาร บัดนี้นั้นวัตถุมงคลรุ่นตานผ้าจุลกฐิน พรุ่งนี้เราจะตอผ้าให้เสร็จในคืนเดียว 12 เราจะตานผ้าจุลกฐิน อาจารย์จตุรโชค ปีนี้ปีพิเศษนะ ต้องมาร่วมกันทอผ้านะ ในผู้ทีนี่ถวายจุลกฐิน ถวายกฐินเฉยๆ ปีนี้ถวายจุลกฐิน ท่านพระครูถวายเทียนชนวนหลวงปู่ พระสงฆ์ จะเมตตาจุดเทียนชัยสวดคาถาหมู่แห่ขึ้นเพลง ณ บัดนี้ Buddho sabbaññutañāṇo สาธุ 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 bhāvena sabbadukkhā upaddavā antarāyā santu sabbasotthī bhavantu te. สาธุ กราบในบารมีธรรมหลวงปู่ครูบาเจ้าดวงจันทร์ เขมรโต ได้เมตตาจุดเทียนชัยมหามงคลเรียบร้อย ต่อจากนี้ไปพระภาวนาจารย์ก็ได้ตั้งตนอธิษฐานจิต พระสงฆ์คณะก็ได้สูตรธรรมยัตถปวัตนสูตร ได้เจริญพุทธมนต์สมโภชวัตถุมงคลสืบไป Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane ārāmavatthumhi khette, bhummā rājayo catulokapāla rājā yamarājā indo vessuvaṇṇarājā ariyametayo bodhisattāvakādayo ariyasāvakā ca puthujjanakalyāṇā ca sammādiṭṭhi yeva buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā ito ṭhānato yāva paramparā. Imesu cakkavāḷesu devatā yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo no suṇantu. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddho maṅgalasambhūto sambuddho dīpaduttamo, buddhamaṅgalamāgamma sabbadukkhā pamuñcare. Dhammo maṅgalasambhūto gambhīro duddaso aṇuṃ, dhammamaṅgalamāgamma sabbabhayā pamuñcare. Saṅgho maṅgalasambhūto varadakkhiṇeyyo anuttaro, saṅghamaṅgalamāgamma sabbarogā pamuñcare. Pañcamāre jino nātho patto sambodhimuttamaṃ, catusaccaṃ pakāsesi dhammacakkaṃ pavattayi, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Pañcamāre jino nātho patto sambodhimuttamaṃ, catusaccaṃ pakāsesi dhammacakkaṃ pavattayi, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Pañcamāre jino nātho patto sambodhimuttamaṃ, catusaccaṃ pakāsesi dhammacakkaṃ pavattayi, na saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Namo me sabbabuddhānaṃ dvattiṃsavararakkhano, taṇhaṅkaro mahāvīro, medhaṅkaro mahāyaso, saraṇaṅkaro lokahito, dīpaṅkaro jutindharo, koṇḍañño janapāmokkho, maṅgalo purisāsabho, sumano sumano dhīro, revato rativaḍḍhano, sobhito sampanno, anomadassī januttamo, padumo lokapajjoto, nārado varasārathī, padumuttaro sattasāro, sumedho aggapuggalo, sujāto sabbalokaggo, piyadassī narāsabho, atthadassī kāruṇiko, dhammadassī tamonudo, siddhattho asamo loke, tisso ca vadataṃ varo, phusso ca varado buddho, vipassī ca anūpamo, sikhī sabbahito satthā, vessabhū sukhadāyako, kakusandho satthavāho, koṇāgamano raṇañjaho, kassapo sirisampanno, gotamo sakyapuṅgavo. Aṭṭhavīsati saṅkhātā ime buddhā mahiddhikā, karuṇāguṇasampannā sabbalokābhipūjitā. Ete dasabala buddhā uttamā aggapuggalā, tepi saṅghaguṇā āsuṃ titiye amataṃ padaṃ. Ete buddhā atītā ca maṅgalā honti sabbadā. Aṭṭhavīsati me buddhe ahaṃ vandāmi sabbadā. Tesaṃ ñāṇena sīlena khantimettābalena ca, tepi no anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Aṭṭhavīsati me buddhe naro saraṇaṃ gato, kappāni satasahassāni duggatiṃ so na gacchanti. Aṭṭhavīsati buddhaparittaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te bhikkhave ubho ante anupagamma majjhi pacchimāpaṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā jarāpi dukkhā maraṇampi dukkhaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā appiyehi sampayogo dukkho piyehi vippayogo dukkho yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ: yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ: yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ: ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave suttesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhāya saccanti me bhikkhave pubbe ananu ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīyāvan me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ visuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi akuppā me vimutti ayamantimā jāti natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratī devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmapārisajjā devā saddamanussāvesuṃ. Brahmapārisajjānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmapurohitā devā saddamanussāvesuṃ. Brahmapurohitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā mahābrahmā devā saddamanussāvesuṃ. Mahābrahmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā parittābhā devā saddamanussāvesuṃ. Parittābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇābhā devā saddamanussāvesuṃ. Appamāṇābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā ābhassarā devā saddamanussāvesuṃ. Ābhassarānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā parittābhāsubhā devā saddamanussāvesuṃ. Parittāsubhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇāsubhā devā saddamanussāvesuṃ. Appamāṇāsubhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā subhakiṇhakā devā saddamanussāvesuṃ. Subhakiṇhakānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā asaññisattā devā saddamanussāvesuṃ. Asaññisattānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā vehapphalā devā saddamanussāvesuṃ. Vehapphalānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā avihā devā saddamanussāvesuṃ. Avihānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā atappā devā saddamanussāvesuṃ. Atappānaṃ naṃ saddaṃ sutvā sudassā devā saddamanussāvesuṃ. Sudassānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā sudassī devā saddamanussāvesuṃ. Sudassīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā akaniṭṭhakā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho koṇḍañño, aññāsi vata bho koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato koṇḍaññassa aññākoṇḍañño nāmaṃ ahosīti. Dhammacakkappavattanasuttaṃ. Koṇḍañño vappo bhaddiyo mahānāmo ca assaji, ete pañca mahātherā pañcavaggīti vuccare. Saṭṭhete devanikāyā nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe disā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino, tesañca āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake mārasenā abhikkāmi, passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno apesayi pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa vītarāgehi pakkāmuṃ, nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasutte niṭṭhitaṃ. Mahāsamayasutte ca āgū maṅgalasuttake rāhuvade dhammacakke parābhave devatāsamiti tattha appamāya vanappakā bhisamayo cetaganayo asaṅkhayoti. Yo cakkhumā mohamalāpakaṭṭho, sāmaṃ va buddho sugato vimutto, mārassa pāsā vinimocayanto, pāpesi khemaṃ janataṃ vinayaṃ. Buddhaṃ varantaṃ sirasā namāmi, lokassa nāthañca vināyakañca, tantejasā te jayasiddhi hotu, sabbantarāyā ca vināsamentu. Dhammo dhajo yo viya tassa satthu, lokassa visuddhimaggaṃ, niyyāniko dhammadharassa dhārī, sātāvaho santikaro suciṇṇo. Dhammaṃ varantaṃ sirasā namāmi, mohappadālaṃ upasantadāhaṃ, tante te jayasiddhi hotu, sabbantarāyā ca vināsamentu. Saddhammasenā sugatānugo yo, lokassa pāpūpakilesajetā, santo sayaṃ santiniyojako ca, svākkhātadhammaṃ viditaṃ karoti. Saṅghaṃ varantaṃ sirasā namāmi, buddhānubuddhaṃ samasīladiṭṭhiṃ, tantejasā te jayasiddhi hotu, sabbantarāyā ca vināsamentu. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake, pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake, dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake, vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavantu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappa-dīpi-accha-taraccha-sūkara byāghra-rakkasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyo, pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyaṃ pure rogāmanussadubbhikkhasambhū bhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamakaraṇāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo sikkhito subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Mahāmaṅgalasuttaṃ. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā tesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabīruḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyampadīpo idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno kāmesu vineyya dukkheda, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Karaṇīyamettasuttaṃ. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni sirīsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni, sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānanti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine saccabalamavassāya saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apatanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī vajjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī saccena me samo natthi esā me saccapāramīti. Yatohaṃ bhagini jātiyajato nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Atthi uṇhassa vijayo dhammo loke anuttaro sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivaṇṇo rājadaṇḍe amanussehi pāvake byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena ca sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Idaṃ kittitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ paresaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhati. Bhesajjaṃ devamanussānaṃ kaṭukaṃ tittikaṃ rasaṃ ambilaṃ lavaṇañceva sabbabyādhi vinassantu. Ekā dvīti catūpañca chasattādīnaṃ tathā yāva dukkhā vinassantu. Jīvitānaṃ dadantu te jīvitānaṃ dadaṃ tassa āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ. Jīvitadānānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Jīvitadānañca yo datvā osathaṃ uttamaṃ varaṃ dukkhaṃ nāseti bhesajjaṃ dānamuttamaṃ. Tasmā kareyya kalyāṇaṃ nicayaṃ samparāyanaṃ puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinaṃ. Iminā jīvitadānena tumhākaṃ kiṃ bhavissati dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā. Yo so dadāti sakkaccaṃ sīlavantesu tādisu nānādānaṃ varaṃ jīvitadānaṃ mahapphalaṃ evammahiddhikā esā yadidaṃ puññasampadaṃ tasmā dhīrā pasaṃsanti paṇḍitā katapuññatanti. Atthi uṇhassa vijayo niṭṭhito. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe vūpasamentu te. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ buddho me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ dhammo me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ saṅgho me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ buddhasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ dhammasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ catusaccāmatarasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ dhammo dvilocane saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe koṇḍañño dasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulā kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo pabhaṅkaro nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī ime pañca mahātherā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā jitavantā jinorasā jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinānā balasaṃyutte dhammapākāraṃ rakkhanti vasato me. Dasettha sammāsambuddhapañjare vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā asesā vinayaṃ yantu anantaguṇatejasā. Jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamekato rakkho rakkho buddhānubhāvena jitupaddavo dhammānubhāvena jitārisaṅgho saṅghānubhāvena jitantarāyo carāmi dhammānubhāvapālito ti. Jayapañjarapaṇṇarasagāthā niṭṭhitā. Siridhitimatitejojayasiddhimahiddhimahāguṇāparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavā dukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbaantarāyāpi vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyukā tuyhaṃ hotu, satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgāmahāsamuddā ārakkhaṃ devatā sadā tumhe anurakkhantu. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā avamaṅgalaṃ vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Sukho buddhānaṃ uppādo sukhā saddhammadesanā sukhā saṅghassa sāmaggī samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse. Divā tapati ādicco rattimābhāti candimā sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Ārogyaparamā lābhā santuṭṭhiparamaṃ dhanaṃ vissāsaparamā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Sādhu, sādhu. น้ำพระพุทธมนต์ และโปรยข้าวตอกดอกไม้ นิมนต์พระสังฆเจ้าจำเริญจยมงคลคาถา หมู่แห่ขึ้นเพลงฉัตร ณ บัดนี้ Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. บัดนี้พระภาวนาจารย์ ครูบาพระมหาเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภาวนาจารย์ พระเถราจารย์ ตนได้นั่งปรกอธิษฐานจิต ได้โปรยข้าวตอกดอกไม้ ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ พระสังฆเจ้าอันมีท่านพระครูสุตตะปัญญาวิทิต รองเจ้าคณะตำบลต้นเปา เจ้าอาวาสวัดสันหนองฮูกฟ้า ตนเมตตา ได้นำพระสังฆเจ้าเจริญพระพุทธมนต์ สวดพระธรรมจักรกัปปวัตนสูตร และเจริญพระพุทธมนต์บทพระปริตร พระคาถาอันศักดิ์สิทธิ์ พุทธาภิเษก เตวาภิเษก มังคลาภิเษกสมโภช วัตถุมงคลทั้งหลาย อันได้ตั้งไว้เบื้องหน้าองค์พระนอน สรรพกิจทั้งปวงอันเป็นมงคลจึงสำเร็จ บัดนี้เราจะดับเทียนชัย กล่าวขออาราธนาหลวงพ่อพระครูโกศลพิพัฒนคุณ หลวงพ่อสนอ เจ้าคณะอำเภอสูงเม่น ครูบาหลวงวัดปงต้าข้าม เมืองแป้โกสัย ได้โปรดเมตตาดับเทียนชัย ท่านพระครูนำใบพลูชุบน้ำมนต์อ่างซ้าย ชุบน้ำมนต์อ่างขวา ชุ่มฉ่ำ อันชุ่มไปด้วยน้ำพุทธมนต์ แล้วจะได้ดับเทียนชัย อันว่าบัดนี้สรรพกิจทั้งปวง ได้สำเร็จงดงามทุกประการ หลวงพ่อท่านพระครูโกศลพิพัฒนคุณตนเมตตา ในบ้านเมืองล้านนาแปดจังหวัดเรา ครูบาหลวงเมืองแป้โกสัย ท่านพระครูสิทธิวโรไทยถวายใบพลูแด่หลวงพ่อ ดังนั้นคือเป็นอุดมมงคล เป็นมหามงคล ดับทุกข์ ดับโศก ดับโรค ดับภัย ดับเทียนชัย ขึ้นมหาชัย พระสังฆเจ้าสูตรคาถาดับเทียนชัย ณ บัดนี้ Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sabbarogā vinimoktā, sabbasantāpavajjito, sabbaveramarakkhito, พระคุณครูบาเจ้าสนอ ได้ดับตุ๊กข์ ดับโศก ดับโรค ดับภัย ดับเตียนชัยมหามงคลเป็นที่เรียบร้อย บัดนี้สรรพกิจทั้งปวงจึงได้สำเร็จงดงามทุกประการ พิธีการเข้มขลังและศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างยิ่งนะครับเนอะ อุดมมงคลได้เกิดขึ้นดีงามที่วัดพระปาง ต่อจากนี้ไป ต่อจากนี้ไปจะได้ถวายไทยธรรม จะนิมนต์พระครูสิทธิวโรไทยทั้งหมดนะครับ ศรัทธาญาติโยมที่ร่วมวันนี้ นอกจากเหรียญที่จะออกบูชาแล้ว วันนี้ใครมาร่วมจะมีเหรียญแจกด้วยเนอะ สำหรับแจกนะ ผู้ที่ร่วม และห้ามขอเผื่อเนอะ รอเสร็จพิธี คนใดปิ๊กก่อน เออ เอาไปฝากมันปิ๊กไปก่อนนะ ฝาก ไม่มีการฝากนะ ขอด้วยตัวเอง คนใดมาคนนั้นได้ คนใดไม่มาคนนั้นหมดสิทธิ์ ต้องปูจาเอา วันกฐินทาน วันนี้มีเหรียญแจกด้วย แล้ววันนี้สำคัญนะครับ พ่อหนานวัดเฮา ก็อาจารย์มานั่งที่นี่ ไปพร้อมกันก็ได้ พ่อหนานมาให้ก่อน เชิญพ่ออาจารย์ อาจารย์ คุณพัฒน์นิธิ มอบปฏิกรรม พ่อหนาน จะได้ช่วยกันสองสามวัด เป็นงานใหญ่ ท่านพระครูสิทธิวโรไทยถวายวัตถุมงคลด้วย แด่ครูบาอาจารย์พระผู้ใหญ่พระสงฆ์ที่เจริญพุทธมนต์ด้วยนะครับเด้อ ศรัทธา วันนี้ปลุกเสกพระนอนจำลอง วันพูกนี้เราจะตอผ้าปั่นฝ้าย ผ้าจุลกฐินนี้พิเศษยิ่ง คือจะต้องทอผ้าปั่นฝ้าย เก็บฝ้าย เก็บตั้งแต่ฝ้ายเป็นดอกที่ต้นไม้ เราจะเริ่มเก็บฝ้ายกันวันพูกมะแลง 6 โมงป๋าย 7 โมงครึ่งพุก การตอผ้าจุลกฐินไม่เหมือนกฐินอื่นๆ กฐินอื่นนี่ไปซื้อผ้ามาตอกฐินได้เลย แต่จุลกฐินนี่ต้องเก็บดอกฝ้ายก่อน เอาดอกมันมายิงโก่งฝ้าย เอามากิ๊กแล้วเอามาเข้ากวงปั่นฝ้าย เอาไปตอผ้าแล้วเอาไปเย็บหรือว่าเอาไปหยิบ หยิบแล้วเอาไปย้อมแหมกำนึ่ง จนผ้ามันแห้งภายในคืนเดียว รุ่งแจ้งวันที่ 12 ผ้าต้องแห้ง ต้มข้าวเป็นไตรสามผืน แลงวันที่ 12 จะได้ตานจุลกฐิน ดังนั้นวันพรุ่งนี้ตอกันคืนพุก หยิบกันคืนพุก ผ้ามาแล้ว บ่ได้ตานกฐินเด้อ เปิ้นบ่หื้อเกินหนึ่งราตรี ดังนั้นต้องหยิบ ต้องเย็บ ต้องย้อม ภายในหนึ่งคืน เป็นบุญใหญ่นะ ศรัทธาบ้านเราต้องมาช่วยกันเด้อ เป็นมหาบุญอันยิ่งใหญ่ เป็นจุลกฐิน เปิ้นว่ามหาบุญจุลกฐิน วิ่งวุ่นเป็นจุลกฐินนะครับ เปิ้นจะตอผ้าปั่นฝ้ายกันเมื่อคืนวันพุกนะครับ วัตถุมงคลเหล่านี้เจ้าภาพจุลกฐิน เจ้าภาพถวายกองบุญ กองเล็กกองใหญ่ ปัจจัยที่จะถวายวัด สร้างแท่นแก้วลายคำ สร้างฝาผนังลายคำ จะได้รับวัตถุมงคลกองเล็กกองใหญ่ ที่ท่านพระครูประชาสัมพันธ์ไป นะครับ ก็จะมีแต่ละกอง ต่อจากนี้ไปตั้งใจรับพรพระสงฆ์ พระครูสุทธปัญญาวิทิต จะนำพระสงฆ์อนุโมทนานะครับ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro buddhānubhāvena sadā bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Sādhu. Idaṃ dānakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Idaṃ sīlakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Idaṃ bhāvanākammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Yaṅkiñci kusalaṃ kattabbaṃ kammaṃ amhehi katehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sabbasattānaṃ sukhī attānaṃ pariharantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā muccantu. Sabbe ñātakā sukhitā hontu dukkhā muccantu. Sabbe aññātakā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe ācariyūpajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbasampattīnaṃ samijjhantu vo. วันตาหลวงพระนอนเจ้านะคะเนอ Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi guru upajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhādiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbe pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. สุมาครูบาเจ้าดวงจันทร์ ตนมีพรรษาอายุการสูงสุดกว่าคณะสงฆ์ทั้งปวงนะครับ Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ, sādhu sādhu anumodāmi. Kammaṃ manokammaṃ sabbaṃ dosaṃ khamantu no. Sādhu. บัดนี้พิธีการเป็นที่สำเร็จงดงามทุกประการ ในนามพระครูสิทธิวโรไทยเจ้าอาวาส ขอกราบนมัสการขอบพระคุณพระภาวนาจารย์ทุกรูป พระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการที่ได้โปรดเมตตามานั่งปรกอธิษฐานจิต ขอบพระคุณพระสังฆเจ้าที่มาเจริญพุทธมนต์ ขโยมโชเฟอร์คนขับรถ รับไทยทานด้านในวิหารพระนอน ญาติโยมกะเดียวเฮาจะได้แจก สำหรับผู้ที่มาร่วมฟังปิ๊กเตื้อใจเย็นๆ ขอความเป็นระเบียบเวลาแจก ไม่วนหลายรอบ คนหนึ่งหนึ่งอันหนึ่งชุด นั้นขะโยมเข้ามารับ หมู่แห่ทรงเทวดาเนอะ 18 18 4 โมง 4 โมง ไม่ ตอนนั้น ตอนนั้น บ่าย